Hello guys, joto no sarui kaham. Tini yo le watoi phai mi jang jang baihkhouh mai ya hinai ni rasti. Nouh rao pho khrap khe no toi le lua nang ya ongphi ha, watoi phai le phai ye. Nouh muha toi lu ya nai nang ya ongmo bai le, gole gothei ya. Khasa khe watoi phai mi se ha peihmo kha ro chini nokhla wo kha ha peih mi. Konai ra di takhu rao mkhu rao bo rao. Bo kuhkhlai bi khe birat khe krima sa se o posaka rao ni he. Betha krima sa se chung le bo rao kuhkhlai thing se imang khalai ja ou. Watoi phai khe chung le hor pho surak ya chárak ya chung paima tong ou. Bo khe bo chini nouh. Nai nai le ra di takhu rao mkhu rao ha peihmo. Hing khe video rao pho snam slái ya. Bo nouh ting rao bo pai ja hai khe baih se mai ya le. Are ong bai ye nrao uaingsouh ye spot kha le watoi phai tola comment khe sakhnalai ra di. Nouhsing yo se, ar khe se watoi phai mi toi se pungpai tongsi ou. Hing khe joto no khakchang ha, takhu rao mkhu rao, spot kha le watoi phai uaingsouh ye tola comment khe ye sakhnalai ra di. Khe joto no khakchang ha.